I'm sorry, mister. I'm sorry. Cepat. Ya, ini mau bekangga mau kencing apa? Menembak. Cepat. Nyangkut. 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 Ayo, nih. Pistolnya nyangkut. Lu action lu kebangetan sih lu. Apa hubungannya lah? Di dalam kisah cerita anak saya berdua. Dulu ada seorang kaya. Orang kaya ini dimakan macan. Jadi gue reken-reken nonton dua bioskop. Cerita juara atau apa dongeng? Ini kan kita lagi cita-cita Anak dia pengen jadi jiwa penyanyi. Penyanyi. Bagus. Bagus. Itu cita-cita yang bagus. Nah, Bagus. Ini enggak. Penyanyi. Ini enggak dia, Pak. Lain. Hai, hai. Dia di warung tidak lain hanya minum saja. Sakit bang enggak? Duduk. Enggak ada kerjaan lain. Ya kalau di warung kerjanya minum, memang di warung mau setrika. Di warung mau ngapain? Kasih orang lain kesempatan dong. Jangan situ lagi, situ lagi. Apa situ dongnya mau minum sini? Keentengan. Enggak apa-apa, koboi muka pelanting juga. Enggak apa-apa. Ya. Apa yang sini bicarain? Ini bang. Bang. Apa? Bang. Ini gini bang. Ini musim. Lu ngomong sama dia apa dia? Dua-duanya gua Di sini aja belum tamat. Ya, Sini belum tamat, sana yang baru datang. lu negor. Sampai minum nih. Lah, emangnya lu minum? Makanya gua duluan tuang, masa gak ada airnya? Ya belum dituang, ya bener. Makanya. Ada apa? Baru. Ada soal apa nih? Soal apa? Begini bang. Jadi Coba. begini bang ya. Begini-begini lu minum mulu. Soal apa? Soal apa? Kenapa? Persoalannya belum selesai nih. Anak saya punya cina-cina. Cita-cita. Terus? Cita-cita ini tinggi sekali. Ini cap dia siapa yang taruh situ tuh lagi? ah? Udah, udah. Terus. Jadi punya cita-cita ini menjadi seorang penyanyi. Penyanyi. Cita-citanya penyanyi nih. Penyanyi. Anak saya bukan kelas, muka lu mudik nggak pantas. Muka murid mana? Maksudnya muka kampung nggak pantas nih anaknya jadi penyanyi. Terus anak lo? Anak engkong? Koboi. Terus? Dia juga pengen jadi penyanyi juga. Tapi kita udah ajarin. Nyanyi apa? Ah, berubah-ubah lagu barat. Kalau ente ada berita apa kemarin? Hah? Ada berita apa? Daripada ngomongin simpang siur yang nggak ada artinya. Iya. Bawa berita penting. Nah, Nah, ini. ini dia Nah, ini. Ini dia ini. Mau denger nggak? Ya. Mau denger nggak? Mau. Dengar? Mau. Coba. Mau dengar? Mau. Penting. Coba. Mau Mau dengar? denger cuma penting doang atuh. Maksudnya apa maksudnya? Di negara sebelah kita, Negara pelambungnya ya. Texas, mau ada pertandingan nembak. Nah. Dari seluruh negara boleh ikut. Jadi seluruh koboi-koboi boleh ikut tembak. Koboi-koboi boleh ikut pertandingan. Koboi ikut. Ikut. Siapa lagi kalau Siapa bukan yang gua menang jadinya. dapat hadiah. Bener nih. Bener. Jadi lu ini kira-kira ada persiapan? Oh. Oh. Kekuatan, Pong. Kalau gua jago tembak, udah kebeken dari dunia sampai ke akhirat. Lu mau ngagunya keliwat, bego. Malih dia nggak tahu kalau dia jago tembak. Bis mana yang nggak pernah ditembak? Nah, Tembak maksudnya senjatanya. Bukan. Nggak bayar-bayar ya. Iya. Gua kira semuanya ini hanya gue yang mampu. Satu permasalahan di Banyak kengker. Satu permasalahan urusan nembak menembak. Iya. Gua lah yang dapat bintang. Jalan, Belum tentu. Ah, jalan Selama- itu. Selama aku jadi tukang tembak, cuman hanya gue yang dapat nomor. Waduh, nomor satu. Nomor beca jatuh ke turun. Nih Malik, percuma nih. Ya, lu pegang senjata kan cuman buat pamer, kemampuan lu kan nggak ada. Ah, yang bener. Daripada nanti lu ikut bikin malu, mendingan gue sendiri aja dah. Oh, jangan begitu dong. Jangan begitu dong. Coba lu lihat nih. Bener nih. Coba sekarang gue jajal. Coba. Coba ya. Mau apa ini? Lu yang pegang. Berarti yang mana bisa nembak, jangankan orang. Kalau ini bisa kena, ya. Berarti jagoan. Oh. Jadi. Satu. Ini Dulu, dulu, dulu. Banyak kena, tak kena ini kena tangan gue nih. Kalau kena tangan lu ya terima persembahan lu. Oh iya. Cepat, baru mulai. 1, 2, 3. Coba ente. Berarti hampir lulus. Coba ente cepat. Cepat. Ini rasanya otak gue yang kena nih. 1, 2, 3. Pinggir. Coba lu nyamuk kebon, ayo. Yang mana nyamuk kebon? Nyamuk kebon. I'm sorry, mister. I'm sorry. Cepat. Ya, ini mau bekangga mau kencing apa? Menembak. Cepat. Nyangkut. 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 Ayo, mulai. Pistolnya nyangkut. Lu action lu kebangetan sih lu. Ketahuan emang masih nyangkut ntar. Giliran mau dipakai lu macet. Ayo, cepetan. Hah. Coba. Ayo, coba. Coba dia, coba dia. Coba lu. Ya, udah ditanya. Ya. Jangan antara gue belum ada apa-apanya. Coba dia. Pendek aja kalau lu kena tangan gua, lu tahu jawab. Nah, itu bagaimana gue yang nembak aja? Mau kena tangan atau mau kena apa urusan gua. Ayo, udah. Lu ngapain? Mukul biar lempeng. Jahit aja 1, diukur. 2, 3. Mana, mana, mana. Lu jangan malu-maluin gua deh. Tadi kan waktu begitu gua tegor, gua lepas ini. Lu mah coba dong tembak nih. 1, 2, 3. Tuh, lepas begitu. Gua, gua. Coba. Pakai, pakai. 1, 2, 3 gitu. Ya, 1, 2, 3. Baru juga udah jatuh. Adios. Wah, meletos. Hah? Meletos. Adios amigos, amigos, parantos permios. No, sadek ejo sebagai dikidos. Mungkin kalian Perasaan kemarin pernah ketemu. gimana? Jual martabak ya? Tidak ada, ada. Saya adalah utusan dari Texas. Maka dari itu, saya ditugaskan untuk meninjau kalian koboi-koboi di sini. Iya, iya. Iya. Perasaan gua koboi nggak ada yang gagah pisan. Terus. Siapa yang pandai nembak, pandai main panco, pandai senam, akan diadakan festival. His. Siapa kalian yang akan ikut festival, daftar sama saya. Tapi akan saya tes dulu. 1 per 1. Pokoknya kelamaan apa sih? Gua udah lama itu. Coba. Yang mana? Coba, ayo. Dites apa? Coba kalian bisa nembak? Nembak bisa. Coba caranya nembak. Tadi udah. Udah, semua udah? Udah. Udah semua? Sudah. Dari sekian banyaknya. Kenceng bang. Kenceng, kenceng, kenceng. Kok mati cekek nggak jadi? Kamu bisa nembak? Jangan ditanya. Umpama ada musuh, ditembak biar. Senjata di sini. Caranya gimana? Ya. Tuh, bentar ya. Caranya. Musuh pasti mati. Mati. Wah, sekarang ini namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Bapak lurah apa apa kenanya nama? Saya harus kenal. Bisa nembak? Bisa. Caranya nembak bisa. Bisa. Benar? Benar. Kalau memang begitu, sekarang saya akan lihat bagaimana Anda bisa pancu. Nah. Oh. Nih. Nih. Bisa? Bisa. Coba caranya gerak situ. Ayo kumpul. Di meja. Sini, benahin. Siapa? Kumpul. Saya lihat satu persatu. Ayo. Tangan dulu. Tangannya. Tangannya. saya copot. Ayo. Mandi itu mah. Ayo, lihat. Satu caranya. Lihat. Ayo, terus. Ayo. Ayo, mulai. Ayo mulai. Ayo. Jujur Udah masih. mulai. Mulai ya. 1, 2, 3. Belum. Udah, jangan lama-lama. Gatel dong, gatel ini. Oh, itu korengan lihat. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Belum. Ini gua nggak dibantuin begini. Ayo, buruan. Emang nggak boleh? Lah, masa begini? Oh, jadi Salah, iya. Ini lihat nih. Ya. 1, Ya. 1, 2, 2, 3. Iya. Ngapain sih lu ngapain? Ngapain lu? Gua begini aja gua. Terus, terus, terus. Lu bukan sancu kayak monyet lu. Terus. Ayo. 1, 2, 2, 3. 3. Terus. Terus. Lu si ini. Ini bagaimana? Supaya kalau banco itu kaki nggak boleh naik. Boleh. Nah, iya, Ini kan harus. bisa menang. Ekspresi, coba bagaimana ekspresinya itu yang bagus supaya bisa menang. Ya, coba lihat. Ki, Ki, lu kalahin aja. Jadi utang lu sama gue impas. Gak lagi bisik, gak lagi bisik. Ayo. 1,